Aga naseng Puang Allah Ta'ala, iyako tau mappakkui yaleng-yaleng waramparangnge, iyako tau mappakkui yaleng-yaleng jabatangnge, yaleng-yaleng pappenyameng yang seolah-olah itu adalah nikmat. Engka nengka siddi wettu matu matanre naseng alena pappenyameng engka iwerengngi, takko napabua bawang Puang Allah Ta'ala, maga kira-kira rasana. Napabua Puang Allah Ta'ala. Makanya, sininna tomatoa malebbiku, biasa tu nala istilah tomatoatta makkada, irita menre, tanrita no. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengi silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, tidak henti-hentinya kita senantiasa bermuhasabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, baik berupa umur, baik berupa kesehatan, baik berupa harta. Senantiasa kita berusaha maksimalkan sebaik mungkin. Senantiasa ipake manengngi iya manenna pappenyamenna kenikmatan yang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sebaik mungkin. Iyanaro sininna tomatoa malebbiku makkeda agamata, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Iyaro nasuroki bermuhasabah lao ri pada idi maneng. Rekeng-rekengngi aleta ri monri denapa naidi nairekeng. Okko linoe engka mopi kesempatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk rekengngi alewe. Okko matti esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala giliratta sidi irekeng. Makanya sininna tomatoa malebbiku, ada beberapa hal yang penting kita perhatikan takkala engka mopa Puang Allah Ta'ala werengngi kesempatan. Dan itu akan dipertanggungjawabkan nanti okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah umur kita. Iya, umuru'ta iya nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ya. Siattaunni umuru nawerengngi Puang Allah Ta'ala, itu dipakai untuk apa? Itu akan dipertanggungjawabkan okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, pengamalan daripada ilmu yang kita miliki. Assossoki mattuntu paddissengeng, assossoki simata engka tattamba paddissengetta, sikira-kira sejauh mana pengamalan ilmu itu. Yang ketiga, kesehatan daripada tubuh kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala disi-disinga watakkale, ipake mogaro watakkale madisingnge untuk kemudian senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, sininna tomatoa malebbiku, waramparang yang kena pakkedallekengngi Puang Allah Ta'ala. Engka dua ti matu pakkutanana waramparangnge ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, iyaro waramparang engkae tapoleng makkokkoewi pole tegai assalenna. Iyaro pakkutanana yang harus kita jawab, yang harus kita pertanggungjawabkan. Pole tegai assalenna iyaro waramparatta ro? Apakah jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataukah jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yako lalenna purio me Puang Allah Ta'ala, insya Allah salamaki. Pura silolongeng iyaro waramparangnge, siaga egana. Pakkutana yang kedua, iyanaritu ipalao tega iyaro waramparangnge. Nah, jadi dua tu pakkutanana iya waramparang sininna tomatoa malebbiku. Nah, jadi ri lalenna agamata, agama sellengnge sininna tomatoa malebbiku itu tidak ada larangan, de' gaga laranganna agamata untuk mappasipulung waramparang. De' gaga laranganna agamata untuk pamegai waramparang. Bahkan itu dianjurkan. Idi engkae beneta, engkae anakta, bahkan itu dianjurkan untuk mencari. Sarekkoammeng kita menafkahi anak-anak kita, menafkahi istri kita. Tetapi ini jangan sampai iya pandangan masa depan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, saba engka tu lima pandangan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salah satunya makkeda Nabitta, "Sayati ala ummati zaman," engka nengka siddi wettu matu ummaku napoji lima perkara. Napoji lima passalang, nallupai lima passalang. Salah satunya adalah yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Pappojinna lao ri waramparangnge, natakkalupa makkeda iro matti akko seri munrinna Puang Allah Ta'ala engka yaseng esso hisab. Iya. Degaga larangeng. Iyami nacceng agamata, jangan sampai nasaba pappojie lao ri waramparangnge, pappojie lao ri waramparangnge, naipigau maneng lalengnge, naijama maneng lalengnge, de naiperhatikan makkeda hallala ga, dega nahallala, laiola maneng, yang penting tercapai itu. Iya. Makessissa ko mega waramparang, makanjasa. Tetapi iyaro nacceng agamata, jangan sampai menghalalkan segala cara agar supaya tercapai tujuan kita untuk pamegai waramparatta, meskipun dengan jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sesallekku engkae hadir. Nah, iyatona biasa waramparangnge sininna tau matoa malebbiku itu sangat berat. Harus dijawab itu, pertanggungjawabkan matti itu ko seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pole tegai ipolai, ipalao tegai. Nah, iyatona sininna tau matoa malebbiku, na iya minasangi tau itu biasa tau sukses. Iya ku mega waramparanna tauwe. Iyana mega waramparanna tauwe sininna tau matoa malebbiku ai. Yasenni tau sukses. Jadi berlomba-lomba orang untuk mendapatkan ini. Berlomba-lomba. Tetapi sininna tau matoa malebbiku de namariga, iya ku iya mula lang yang kena pura Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, engka seddi hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji pappakalitutu maneng lao ri pada idi maneng. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pakkegunai lima perkara sebelum datang lima perkara. Ini ritujunna kita bermuhasabah kepada diri kita sendiri, rekeng-rekengngi aleta, sejauh mana kita manfaatkan waktu kita. Yang pertama, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu masa muda kita sebelum datang masa tua kita. Iya. Pakkeguna madeceng iyaro wettu malolota. Inilah waktu muda, masa yang muda, itu satu kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Iya. Pappenyameng maloppo iyaro. Iya. Idi gare macoa-coa umuru'e makkokkoe ko tingngerang-ngerang ro biasa wattutta malolo. Ingngerang-ngerang wattutta malolo. Okkoni ro monro pa awatangengnge. Iya, okkoro monro awatangengnge, magalaki je. Iya, okkoro monro adisi-disingengnge wettu maloloe. Iya, jadi sangat disayangkan ini, ya, ko engka tau malolo, de kasi napakkeguna madecengngi masa mudanya. Masa muda dipakai hanya untuk bermalas-malasan. Bermalas-malasan bekerja, bermalas-malasan beribadah. Wih, luar biasa ya. Ini akan dipertanggungjawabkan seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Masa muda kita. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sesallekku engkae hadir. Kemudian masa sehat kita sebelum datang masa sakit kita. Iya. Engka nengka siddi wettu matti itu natu madising matteru tae, Pak. Iya, de natuli madising matteru tae. Engka nengka siddi wettu matu napolei kiasengnge lasa. Iya. Engka nengka siddi wettu. Iyatu ko madising itae biasa, Pak. Magampang maneng napau ada. Iya, magampang maneng. Melo maneng jame gagae. Iya. Jadi, biasa tu takkaboro tae ko madising mopi, tapi ko nakenna ni lasa, de nakenna cau pakkulleng. Jadi, naelorangngi agamata, iya wettu madisitta ipake memang ni je. Apalagi ko beribadahki makkoe, silaingeng tu iya ko wettu malasata, naiya wettu madisitta na tullona bawang massempajang, Pak, silaingeng. Iya, ko madisingngi natullo mabbere jama, maka kessing. Iya ko tu malasa, nappaki mello mabbere jama. Jadi, sininna tau matoa malebbiku. Kemudian, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, waktu kaya kita sebelum datang waktu miskin kita. Wettu sogita ri munri de menapa natu maparri. Engka to riwere waramparang mega pole ri Puang Allah Ta'ala, tapakkeguna memang iyaro. Tapakkeguna memang iyaro waramparang ke nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de natuli sogi tauwe. De' natuli pada pendapatangnge, Pak, de' natuli pada assele ilolongengnge, de'. Engka nengka siddi wettu matu na manurung. Makkedanre gurutta to panrita itu ya, pappedalle itu pada agati lao na siddie bulu. Iya, agati lao siddie bulu. Engka nengka siddi wettu tuka narapi puncakna, engka nengka siddi wettu nano. Idi narasakangngi, biasa tu kapang tadapi maneng puncakna dalleta. Engka siddi wettu, engka siddi wettu matu nano. Ya. Kemudian selanjutnya, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, waktu luang kita sebelum datang waktu sempit kita. Iya, semua orang punya waktu luang. Iya, engka maneng wettu masaginata. Iya. Pak, di sisi yang lain, ya ko purai matu wettu masaginata, engka matu wettu cipita. Iya. Kemudian makanya Nabitta, waktu hidup kita sebelum datang waktu mati kita. Akhirnya sining tama-tama lebbiku. Iyana kesimpulan daripada semuanya, kita gunakan waktu engkana Puang Allah Ta'ala werengngi atuo-tuongeng, nasaba engka siddi wettu matu, natullisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, anrengnge topa iya memang miamminasai. Iya, iya memang miamminasai. Tuoki ri lebo'na tanae, sikira-kira mamminasa memang mi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba memang satu persyaratan untuk menjadi manusia paripurna. Iya, satu persyaratan untuk menjadi manusia yang sepenuhnya, menjadi manusia yang paripurna adalah dengan jalan kematian. Iya. Jadi parellu ipahang sininna tau-tau malebbiku itu di rupa tauwe, engka tu lima anrong melo ilattuki. Engka lima anrong. Yang pertama, engka anrotta yaseng alam ruh. Iya, sebelum jaji watakkaleta, engka memang ni ruhta. Sebelum. Kemudian yang kedua, engka yaseng alam rahim. Tega yaseng alam rahim? Ri wettunna ko mopi babuanna indota, okkoni tu yaseng alam rahim. Iya. Inaro yaseng alam rahim. Jadi nakkada bawang tu tau ko tu wettanna indota makkada rahim memang. Itu adalah rahim. Kemudian yang ketiga adalah engka yaseng alam dunia, sama-sama yang kita tempati hari ini. Ini yang dimaksud dengan alam dunia. Iyaro warialatta ro tau mateta, tau matoatta, engka lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, itu sudah masuk ke alam yang keempat, yaseng alam barzah. Iya, sudah ada penghalang antara kita di dunia dengan orang yang ada di sana, alam barzah. Purai napakama Puang Allah Ta'ala linoe matti, napakama Puang Allah Ta'ala linoe. Kemudian semua orang itu dibangkitkan kembali, maka itulah yang dimaksud dengan alam akhirat. Okkoniro matu engka suruga sibawa neraka. Iya, iya makkokkoe engka maneng mupi toko alam barzah. Pura pikama lino, nappa ibangkitkan tauwe matti. Iya, maka itulah disebut dengan alam akhirat. Makanya anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab itu mengatakan, kematian itu adalah nikmat. Iyatu yasengnge amateng pappenyameng naseng anre gurutta Profesor Quraish. Magi nakkada pappenyameng, kenapa beliau mengatakan kenikmatan? Nasaba alasan beliau, de' nairulle rasaka yasengnge suruga, iyako de' natu pura mate. Iya, mati pajolo tauwe, nola pajolo amatengengnge tauwe, nainappa yola yasengnge suruga, ilo yasengnge suruga. Iya, iyako engka tau mamminasa lao suruga nacia mate, de'ga laleng. Iya, pasti yola yasengnge amate, nappa tullo yasengnge suruga. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sessalekku engka hadir. Sikira-kira iyaro lima perkara yang sangat penting untuk kita maksimalkan sebaik-baiknya. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sessalekku engka hadir. Kemudian, apa lagi yang harus kita lakukan sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terus-terus tidak henti-hentinya Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kita kenikmatan, nawerengngi je Puang Allah Ta'ala pappenyameng, nawerengngi je Puang Allah Ta'ala kenikmatan yang sangat luar biasa. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, sininna tau-tau malebbiku, memperbanyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na gaga caui, sukkuruki je pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, tasukkuruki wi. Iya. Nawiringngi Puang Allah Ta'ala paddissengeng, nawiringngi Puang Allah Ta'ala waramparang, nawiringngi Puang Allah Ta'ala jabatan, nawiringngi Puang Allah Ta'ala Semua anak-anak yang soleh, istri yang soleha, sukkuruki maneng pabberena Puang Allah Ta'ala. Naro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "In syakartum la azidannakum." Iya ku musukkuruki pabbereku, natambayaki Puang Allah Ta'ala. Iya ko de'na isukkuruki, nasa Puang Allah Ta'ala, "In kafartum inna azabi lasyadid." Majeppu paccalana Puang Allah Ta'ala maserro peddina. Sukkuruki pabberena Puang. Cuma sininna tomatoa malebbiku, makkeda menre gurutta Imam Al-Ghazali, iyatu sukkuru engka tellung rupa. Iya, na iyatona batena te sukkuru pada lelleng. Iya. Batena te sukkuru tu pada lelleng. Al-Imam Al-Ghazali mengatakan, yang pertama itu engka yaseng asyukru bil qalbi. Syukur dalam hati. Engka tau sukkuru, ya ko sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, deje nette-ette. Iya, ko milaleng atinna, sukkuru kaya. Sukkuru kaya. Iya. Kemudian yang kedua, makkeda gurutta Imam Al-Ghazali, asyukru bil lisan. Engka yaseng syukur lisan. Iya, syukur lisan. Iya, ko napoleki dalle, makkedaki alhamdulillah. Ibu-ibu iya ko polei bapakna majjama na mega dalle napoleng, akkedaki alhamdulillah. Iya ko cedde dalle napoleng, akkeda matokki alhamdulillah. Iya ko de gaga dalle napoleng, akkedaki inna alhamdulillah mato. Iyaro itaja Bu Idi, iya ko mo maniha kasi de gaga dalle ipole, akkeda matokki alhamdulillah. Mo de gaga makkokkoe, baja pasi nasangadi. Yang penting tu madisi-disimmo. Iya, jadi tasukkuruki manengngi, engkana de gagana, tasukkuruki maneng sininna tomatoa malebbiku. Iya. Itu perbanyak bersyukur kepada. Kemudian makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, asyukru bil amal. Syukur dalam perbuatan. Iya, ko di biasa te sininna tomatoa malebbiku maddupa-rupa batena te syukur. Iya, engka tau syukur inaseng alena, aga senna engka mappanre. Iya. Mappanre, mattraktir. Pura je manu kaje pappedalle namari Puang Allah Ta'ala, talokko manre palakko iti e. Talokko manre basu, ya apa traktir. Tasukkuru maneng biasa. Bahkan biasa engka tau sukkuru naseng alena mapparinung inung mappewaju-waju e. Sukkuru ro naseng alena. Iye, sukkuru. Tapi laleng iya de napuri Puang Allah Ta'ala. Jadi maddupa-rupang ke carana te sukkuru sininna tomatoa malebbiku e. Ini syukur dalam perbuatan. Tetapi sininna tomatoa malebbiku ro denre. Pada hakikatnya, ya ko sukkuruki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dengan jalan perbuatan, ya bere-berengngi je sesa pappedalle engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iya, ya sidekka-dekkangngi sesa pappedalle iya engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Siladdaki tu ku idi maneng melo tottonrengi pappedallena Puang Allah Ta'ala, siladdaki. Iya, tappalolongi sesa ko masigita. Iya. Iya, ko engka pappedalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tappalolongi sesa ko masigita, tasidekka-dekkangngi je sesa. Iya, iyaro narapi sipasakkareng, tapassu-passui sekkena. Iya, engka bali bolata kurang mampu. Engka nanre ko ele i de na manessa ko tangesso, de ga nanre ko wenni, de na marigaga, tasidekka-dekkangngi sesa. Iya. Sininna tomatoa malebbiku, itu yang sangat penting. Arti daripada bersyukur. Sukkuruki engka nawereng tubuh Puang Allah Ta'ala makessing, kesehatan makessing. Tapakkegunai kesehatan tubuh makessing untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Cuma sininna tomatoa malebbiku, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka mi je tu maderri hala-halangi tae sukkuru. Tega yaseng ka sipa'na rupa tauwe maka ladde kalella yaseng sipa manu'ah. Tega yaseng sipa manu'ah, sipa simata engka tuli mannoko-noko. Iya, de je napaja mannoko-noko. Iya. Namo alena nanokoki to. Iya. Terutama iya engkae riwereng kakurangeng watakkale, we, de napaja mannoko-noko, iya Puang. Magi je nengka kasi mualengnga inge makkon dega nonri tada kacamata e. Puang, magi je nengka mualengnga alinro makkon na dega pada sisa je lo nalapengengngi wi. Puang, magi je nengka kasi malenga, makko, aja na tennoko iyaro. Iya. Tatarima madeceng iyatu pabberena Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna tanokoki iyaro sininna tau matoa malebbiku, itu menjauhkan kita kepada sifat syukur. Iya. Lebih ndak jauh daripada itu, engka yaseng sifat jazua. Tega yaseng sifat jazua? Pura mannoko-noko, iyatu naseng Puang Allah Ta'ala sifa'na rupa tau tuli engka simata maddareke. Iya, sifat jazua. Pura manre maddarekewi. Messoi maddareke, apalagi ko maliwasengngi. Iya. Bosiwi maddarekewi, Puang, maje tuli bosi. Iya. Serra lampi si maddareke si, Puang, miki je maggalung de si je gaga wae. Mapella maddareke, macekke maddareke. Nadareke maneng tau linoe sininna tau matoa malebbiku. Iro sifa'na naseng Puang Allah Ta'ala rupa tau. Inilah yang menghalangi kita untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya, tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Sininna tau matoa malebbiku, ada beberapa hal yang perlu kita syukuri. Iyaro denre ro paddissengetta nawerengngi Puang Allah Ta'ala, sukkuruki dengan jalan mengamalkannya. Waramparang engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, isukkuruki dengan jalan, denre salah satunya adalah yassidekkangi. Nasaba uppanna-uppanna de naipakkoro sininna tau matoa malebbiku, itu akan memunculkan banyak sifat-sifat yang tidak baik. Manapompo sifat makalellengnge ko tu laleng atitta. Yako de gaga ero sifat sukkuru'e. Niyatonaro pasenna anre gurutta tau panritae, makkada yako ritujunna tu waramparangnge irita, de naweddikki tu cenga lao yase. Iye, de naweddikki cenga lao yase. Cukuki lao yawa. Aga maksudna itai mariawe? Iye, iritai mariawe narekko urusan waramparang, kecuali ko urusan paddissengeng sibawa urusan takwa, teppa de namarigattung cenga lao yase. Iye. Yakko urusan teppa, paddissengeng, ketakwaan, cenga lao yase muki. Engka tau makessing teppa'na, makessing ketakwaanna, makessing ibadana, naidi de namarigaga, cengaki lao yase. Iyako urusan waramparang, nasanre gurutta to panrita, cukuki lao yawa. Iya. Engka bolata biccu-biccu, aja tiro tau maloppoe bolana. Ita iyaro tau degae bolana. Iya. Mumpo tu sukkurukangngi. Engka otota, ototo, aja tiro oto barue, tita iyaro tau mammotoroe kasi. Engka motorota, aja tita iyaro tau engkae, tita engkae sepedana. Itu akan memunculkan sifat syukur dari kita. Iya. Nasaba uppanna-uppanna sininna tau matoa malebbiku, naiyaro yako urusan waramparang natu melo cenga lao yase ai. Aga sana de nasalaiki tu siriati. Iya. De nasalaiki tu siriati. Naiya tona siriati sininna tau matoa malebbiku naccai ladde tu Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'di." Kede Puang Allah Ta'ala, aja je naseng musiri atiwi, narekko engka natamba-tambai Puang Allah Ta'ala ri pallawangetta. Aja tasiri ati narekko engka natamba-tambai Puang Allah Ta'ala ri pallawangetta. Na iyatona yasengnge sipa iri hati sininna tau matoa malebbiku, tau masolang metto atinna itu. Iyako engka tau masiri ati lao ri idi de napaja. Nasolangiki. Pekkui-pekkui carana sarekkuammengngi natu masolang. Pekkui-pekkui carana. Agi-agi carana nasolangiki iyako engka tau masiri atiki. Tetapi marepa upasang makkada, engka tu pasanna tau matoatta tu makkada, uppanna-uppanna tonro ko lanrangnge. Na de gaga tau masiri atiki, makkada tau matoatta salai tu lanrang. Aga bettuangenna, Pak, iyako engka tau masiri atiki, itu berarti kita punya kelebihan, keistimewaan dibandingkan dengan orang lain. Engka keistimewaanta tu. Iyako mappulo-pulo taunni monro lanrang okko, na de gaga tau masiri atiki, ai. Tasalai iyatu lanrang. Nasaba magi kita tidak mempunyai kelebihan daripada orang tersebut. Jadi di sisi yang lain, ya ko engka tau masiri atiki, kita perlu waspada, tetapi di sisi lain kita perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena adanya kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sellekku engkae hadir. Niga biasa tau masiri ati, Pak? Niga biasa tau masiri ati, Bu? Iya. Niga biasa, Bu? Iya. Tania tu tau mabela, Bu. Iya. Tania tau mabela pada-padatta mo. Iya. Pada-padatta. Pada-padatta mabbali bola, pada-padatta massilessureng, pada-padatta pegawai, pada-padatta pakkantoro, pada-padatta ustaz. Biasa tu de' gaga to tanggungi alena, Bu. De' apa? De' gaga. Iya, de' gaga to tanggungi alena leppa pole ri siri atie. Makanya de' gaga to tanggungi alena leppa pole ri rasa siri atie, parellu ibolai pabburana. Aga pabburana, Bapak-bapak sekalian? Perbanyak membaca zikir alhamdulillah. Iya. Aja nasalaiki alhamdulillah. Iya. Aja nasalaiki alhamdulillah. Iya je nengka natamba-tambai cedde Puang Allah Ta'ala ri pallawangetta, kadaki je alhamdulillah. Aja nagaga ada-ada yolona, aja nagaga ada-ada monrinna. Nasaba sininna tau matoa malebbiku, uppanna-uppanna nengka ada-ada yolona, engka ada-ada monrinna. Nabawaki ibelisi e masiri ati. Pura melli oto bali bolae, mappassu oto je ri wenni bali bolae. Pajero. Wah, iya, passu oto memang itu wenni. Tapi nacicil mi atu. Ih, maga mana ko nacicil? Tania tu idi nasuro wajai. Iya. Aja na ipau makkoro, Bu, di. Iya, aja na ipau makkoro, aga pale ipau, Bu. Yangkalinga karebai engkana Puang Allah Ta'ala tamba-tambai cedde pole ri pappedalena Puang Allah Ta'ala, kada bawani alhamdulillah. Napaleppaki Puang Allah Ta'ala pole sipa siri atie. Iya, imu ponco je bawa. Iya, kadani bawa alhamdulillah. Iya. Wih, anu naseng, dua tingka bolana iwendi, nabangun si mancaji tellu tingka. Tingka eppana mancaji wale. Ai, massu memang itu di banne wenni. Wih, aja na naipau mappakkuro. Akkada bawani alhamdulillah. Insya Allah sininna tau matoa malebbiki. Ya, ku ye sikkiri alhamdulillah. Sininna pappojina punnai Puang Allah Ta'ala. Insya Allah napaleppaki Puang Allah Ta'ala pole riasengnge sipa siri ati. Ya, ko napaleppaki Puang Allah Ta'ala pole riasengnge sipa siri ati, insya Allah engka itu napancajiwi saba nawedding tattamba sukkuruta ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Kemudian selanjutnya, de' nagaga cau'i. Yang pertama, denre kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, yako tu melo lao tuju pakessingi wettu engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tingkatkan kualitas daripada ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tingkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro denre pappakalitutuna Puang Allah Ta'ala, Bapak-bapak sekalian. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullah." Eh, sininna tau mateppe'e, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Nateppu Puang Allah Ta'ala tau mateppe'e sibawa takwa ri Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina, natampaki Puang Allah Ta'ala idi tau mateppe'e, eh, sininna tau mateppe'e, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Biasa makkeda tau, de'ga pale naseng ko mateppe'ni tau yang pasti bertakwa. Iya, de', Pak. Engka tau mateppe', mateppe' naseng alena tapi de' namitau. Iya. Engka tau mengaku naseng alena selleng. Mateppe' ri Puang Allah Ta'ala naseng alena, baik secara hati maupun secara lidah. Tetapi iyaro pangkaukenna tidak mencerminkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' napigau'i passurona Puang Allah Ta'ala. De' nanirini irna pesangkang Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, "Ya ayyuhalladzina amanu," eh, sininna tau mateppe'e, "ittaqullah," bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ateppe'ki ri Puang, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko pabbasa Ogi iye takwa sininna tomatoa malebbiku makkeda te mitau. Iya, tenroki mitau, koki Puang Allah Ta'ala mitau. Iya ko mitauki ri Puang Allah Ta'ala, semakin kita takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iyaro koki Puang Allah Ta'ala mitau. Iya biasa koki asujangangnge mitau, pendeki mitau ko asujangangnge, pendeki mabela. Iya. Iya koki ulae mitau, pendeki mitau ko ulae, pendeki mabela. Tapi pasilenganna sibawa tau ri Puang Allah Ta'ala, pendeki mitau ri Puang Allah Ta'ala, pendeki macawe pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya dalam artian lain, makkeda iyako engka pakkulleng untuk pigau iya manenna napparentangnge Puang Allah Ta'ala, engka tona pakkulleng untuk niniriwi iya manenna nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala, maka itulah yang disebut dengan takwa. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sila-sila keher. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Pada taparessai aleta. Pada takapesai aleta makkeda bokong aga na kira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya tona he, salah siddi ayat ini nasuroki bermuhasabah. Iparessai alewi, makkeda bokong aga naji kira-kira pura passadia. Iya, aja na, iya ko engkamu, aga sanna, ranna-ranna makkukku bapak-bapak sekalian, de natu tuo silolona, insya Allah de natu tuo silolona. Iya, tega yasa tuo silolona, iya, de gaga pencapaian, de gaga target. Bahkan iya tau makessingnge bapak-bapak sekalian. Iya, apalagi makkukku tama bulan Muharram, Pak. Iya tau makessingnge tu perencanaanna, narencanakan memang ni makkeda deceng aga je rume pigau 1 tahun yang akan datang. Iya. Makessing rencanakan memang makkoro, Pak. Deceng aga je romelo ipigau 1 tahun yang akan datang. Iya. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Iya. Bokong aga kira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena mau tidak mau, suka atau tidak suka, pasti engka manengngi melo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, de nagaga cawi bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, Ibu, tapamegaiwi, takakellai, pamegai deceng takkabbua, naikura-kurangi jae. Iya. Pa memang sininna tomatoa malebbiku, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata." Tungka-tungka tu anak apo na anrona memang atassalangnge. Tapi sikira-kira sebagai muslim yang baik aja na mega ji atassalatta ya bona iya decetta. Iya. Kalau kita mau husnul khatimah, tapamega-mega decetta bua takura-kurangi ro jae. Iya, ko de nairulle cappuri siseng. Tapamega deceng takabbua. Itulah sininna tomatoa malebbiku. Kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berusaha untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha wa yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jalan keluar daripada setiap masalah-masalah kita. Iya. Ibu, engka ga tau ko dega masalahna, Bu? Engka maneng masalahta, Bu, to? Iya, engka maneng. Pakkantoro engka masalahna, iya, pabbengkele engka masalahna, guru engka masalahna, ustaz engka mato masalahna. Pada lain-lain maneng mi masalahta. Iya, engka maneng masalahta. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kita jalan keluar. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala laleng massu pole ri masalahta, yaku engkaki jami ro yasengnge tau ri Puang Allah Ta'ala. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Iya, dalle tanri sakna-sakna. Iya, nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ya. Banyak sekali. Yatu ko dalle sakna-sakna, Pak. Iya. Itu biasa-biasa saja. Irissa rekeng. Gajinna pegawai biasa irissa kada seko juta tarima siulangnge. Gajinna guru e risseng, sekolah tari. Tapi di antara rezeki yang jelas itu, irissengnge rekeng engka okko tu dalle tenri sa'na-sa'na. De metone rissa-rissa, de ga meto paseng, tappa engka bawang mi je mangantarakengngi. Iya, engka bawang mi mantarakengngi. Iya, itulah yang sangat luar biasa sininna tau-tau malebbiku kalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi biasa engka tau makkutana, Pak. Biasa makkutana na maddereke to. Makkeda, "Ustaz, magi ji pale nasa yanu, namoje massampajanna detto. Detto nappuasa." Tetapi tuli makanja'mi aje ri rita dalle'na. De aje ri napaja menre dalle'na. Iya. De napaja menre jabatanna je ri. De namanessa sampajanna, de namanessa ibadana, de namanessa ketakwaanna ri Puang Allah Ta'ala, tapi sallang. Iya. Timenre mi dalle'na. Sininna tau-tau malebbiku, yakko engka mappakkuiwi, awas. Itu bukan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia nikmat asenna iyaro. Tennia pappenyameng asenna iyaro, Pak. Engka istilahna ko agamata iyaro, yasengngi istidraj. Namanya istidraj, itu bukan nikmat. Tega yaseng istidraj? Pancingan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang tersebut yang seolah-olah itu adalah nikmat. Pada-padami pappenyamengnge, tapi tania pappenyameng, hanya sekedar pancingan iya engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko engka tau mabela ri Puang Allah Ta'ala, penne iya leng pappenyameng, penne iya were waramparang, na penne mabela to ri Puang Allah Ta'ala, itu bukan nikmat, tapi itu adalah istidraj. Iya. Istidraj asenna iro, Pak. Istidraj asenna iyaro, Bu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, iya ko tau mappakkui yale-yale waramparangnge, iya ko tau mappakkui yale-yale jabatangnge, yaleng-yaleng pappenyameng yang seolah-olah itu adalah nikmat. Engka nengka siddi wettu matu matanre naseng alena pappenyameng engka iwerengngi, takko napabua bawang Puang Allah Ta'ala, maga kira-kira rasana. Iya. Napabua Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya, sininna tau-tau malebbiku, biasa tu nala istilah tau-tauta makkada, irita menre tanrita no. Irita menre tanrita no. Biasa tu engka istilah mappakkoro. Irita menre dalle'na tanrita no. Tau tappa tabbussu bawang. Makanya sininna tau-tau malebbiku, banyak kita lihat. Iya, pejabat-pejabat yang tidak amanah dalam menjalankan tugasnya itu ujung-ujungnya biasa. Natikka polisi, korupsi dan sebagainya. De, silolona tau maloppo, silolona tau mega waramparanna, tappa silolona to tau mancaji mariawa. Iya, itu banyak kita saksikan. Makanya sininna tau-tau malebbiku, hati-hati ini istidraj. Itu bukan nikmat, tetapi itu adalah pancingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka guru teparite maka, itu bukan perhatian daripada Allah Subhanahu. De' na jadi sebenarnya perhatikan Puang Allah Ta'ala. Iya, de' naperhatikan Puang Allah Ta'ala tau mappakko itu. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge salakku engka hadir, maka dari itu marilah kita bersama-sama bermuhasabah. Pikiri-pikirikiwi aleta, makkada de' je tu nattu melo tu tarru ko linoe. De' nairisseng masa beberapa tahun yang lagi yang akan datang. De' nairisseng makkada lettu tega jangkana umuruta. Makanya ero denre urampengekki, pergunakan sebaik-baiknya umur yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, perbaiki sebaik-baiknya kesehatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Pergunakan sebaik-baiknya semua kenikmatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Gunakan nikmat harta yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancajiwi iyaro waramparang kena nawerengngi Puang Allah Ta'ala, laleng untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala. Pada-pada ni saliweng nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle motoro, ipake motoroe untuk makkasiwiang mabbere jama. Pakkeguna iyaro pasangan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gunakan, manfaatkan wija-wija engkae napakkedallekangngi Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenikmatan yang paling besar adalah di saat kita mampu dekat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.